بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали гелейик бешинчи дарсгъа, асгьабаланы яшавундагъы ишлерден болгъан. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قصة الصديق مع الفاروق. Гьали экинчи хабары Абубакар асгьабаны Умар асгьаба булан болгъан. عند وفاة النبي. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетген заман. Бириси, алдагъы хабар эди, мунафикълени гьакъындан, закат бермейгенлени гьакъындан, динден тайып барагъанны. هذه كلها مواقف إيمانية. Бары да иманны гёрсетеген хабарлардыр. Дагъы وتربوية, тарбия береген. لم تكن لتأتي وتظهر إلا بهذه المعركة. Шо иманны тарбиясын бермежек эди шу маърака болуп тюгюл эсе, шу дав. Не давдур о? لذلك قال الحق سبحانه وتعالى: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. Мугьаммад Аллагьны элчиси тюгюл эсе, дагъы зат тюгюл, Аллагьны элчиси, малайик тюгюл о, оьлмейген зат тюгюл. Алдынгъы элчилер де гетген элчилерни бириси. أفإن مات, оьлюп къалса, أو قتل, яда оьлтюрюлсе, انقلبتم على أعقابكم, сиз гётюнгер гетсегиз, да ишлер бузукъ болажакъ. Сурату Али Имран. وهل انقلب أتباع الرسل السابقين على أعقابهم حينما مات رسولهم؟ انقلب деп айта, гётюнгери къайтдымы? Алдынгъы сабикъин элчилени атбаълары, атбаъ, последователи. على أعقابهم, аъкъаб деп айта, артгъа багъып. حينما, оьлген заманда оьзлени элчилери. فكيف تكونون أنتم, сиз нечик боларсыз? أقل شأنا من هذه الأمم. Шу алдынгъы умматлардан аз нечик болуп боласыз дей. Осал шулардан. هبوا أن ذلك قد حدث. Гьаббуну маънасы бу ерде представьте деген маъна. Пайхаммар оьлмеген чи дюньяда. أن ذلك قد حدث. Гьаб деп айта. Биз, например, представь деп айтамыз а, араплар гьаб дей. Шолай болгъан буса, فلماذا لا يبقى ما بلغه رسول الله صلى الله عليه وسلم لكم حيا؟ Неге Аллагьны элчиси сизге етишдирген зат сизин арагъызда къалмай деп айта? Живой кюйде, في نفوسكم, сизин нафсигизде. تورثوه لما بعدكم إلى يوم القيامة. Сизден сонгулагъа, муна шу пайхаммарны ёлу бар чы, биз юрютме сюеген, иншааллагь, Аллагьу Таала ондан айырмас бизин. Шу сизден сонгулагъа къыямат гюн болгъунча етишдирип турма тарыкъ, варислик этдирип. إن الرجل الذي يصنع خيرا, яхшылыкъ этеген адам, يموت بموته, оьзю оьлгенде яхшылыгъы да оьле къала буса, لا يكون قد صنع شيئا, бир зат этген болмай деп айта. Неге? إن الذي يريد أن يصنع خيرا, яхшылыкъ этеген адам этсин дей. فعليه أن يصنع خيرا يخلفه, оьзюнден сонг гелеген кюйде, арты булан. وساعة قوله تعالى: وما محمد إلا رسول. Шуну эшитгендокъ дейсен дей сагьатында. فهذا أسلوب اسمه أسلوب القصر. إنه سبحانه وتعالى يقصر محمدا على الرسالة. Къысгъартып айта, бар чы услубу. Услуб айтгъан къайдасы. Мугьаммад Аллагьны элчиси тюгюл эсе тюгюл деп къойду. فإذا قصر محمد صلى الله عليه وسلم على الرسالة, пайхаммарны элчиликге етишдирмекге деп пайхаммарны Аллагь къысгъартды чы ишин. فهذا يعني أن نفرا من المعاصرين, пайхаммарны заманында бир тайпа адамлар, كانوا يظنون, ойлаша эди, أن محمدا أكثر من رسول. Аллагьны элчисинден артыкъ башгъа, ولا يموت, оьлмей деп тура эди. فأوضح الله سبحانه وتعالى أن محمدا رسول. Мугьаммад Аллагьны элчиси. وقد خلت من قبله الرسل, алдында гетди элчилер. Иса пайхаммаргъа Аллагь деп йиберди тюгюлмю бирисилер? ولن يخلد الله أحدا في الدنيا. ولن يخلد الله أحدا في الدنيا. Аллагьу Таала дюньяда биревню де даим къоймажакъ. فهي لم تخلق للخلد. Даим къалмагъа аслан яратылмагъан пайхаммар. والسؤال. Не суал бар мунда? هل غاب ذلك عن الذهن؟ Ана шу башындан тайгъан бар. الجواب: نعم. كاد ذلك أن يغيب عن ذهن البعض أحيانا. Бирлерини башындан тая болгъан шу Мугьаммат оьлежек деген заман, бек сюювюнден, ким гьали анасы яшын шу оьлежек деп ойлашмай чы. Яшым уллу болажакъ, оьсежек деп ойлаша тюгюлмю? بدليل أنه حتى بعد أن نزلت هذه الآية, гьатта шу аят тюшген заманында, وصارت قرآنا يتلى, охулагъан Къуран аят, адамлар арасында охула, Мугьаммат айланып тура оьзлер арасында. وقف عمر بن الخطاب رضي الله عنه يوم انتقل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الرفيق الأعلى. Аллагьу Таала Аллагьны янына гёчген заманында Умар асгьаба туруп айта болгъан: «والله ما مات, оьлмеди Аллагь учун», — дей болгъан, къара. ولكنه ذهب إلى ربه كما ذهب موسى بن عمران. Муса пайхаммар Аллагьны янына ёлукъма 40 гюнге баргъан чы, шолай гетген дей болгъан. وقد غاب عن قومه 40 ليلة. 40 гечеге Муса пайхаммар гетген болгъан. ثم رجع إليهم, сонг олагъа къайтгъан, بعد أن قيل قد مات. Оьлген Муса деп о вакътиде айта болгъан эди Мусагъа. Муса о вакътиде айтса да, Мусаны къартласы ёкъ эди оьлюп оланы алдында. Тюгюлмю? Оьзю ёкъ эди. А пайхаммарны къартласы бар. والله ليرجعن رسول الله كما رجع موسى. Къачан бир ругьу гетгенде йимик себеби болгъандыр дагъы. Муса, къара, къайтгъанда йимик Аллагьны элчиси къайтажакъ. فليقطعن أيدي الرجال وأرجلهم. Адамланы къолларын, аякъларын да гесежек. زعموا أن رسول الله, пайхаммар оьлдю деп айтагъан адам, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Нечик гючлю иманы болгъан, нечик гючлю сюювю болгъан. Къара, шунча гьакъыллы Умар асгьаба шу ерде не болуп къалгъан болгъан? Шу аятлардан. قال عمر بن الخطاب ذلك من هول الفاجعة. Шу болгъан ишге фажиа деп айта. Шу болгъан ишден, яни къыйналагъан затгъа айта фажиа дей. Шуну уллулугъундан не айтагъанын билмей айтгъан деп айта. وهو من هو, оьзю кимдир Умар асгьаба? Къоркъагъан адам, нечик къоччакълыкъ адам, шу болгъан ишден юреги къоркъгъан. فإذا بالصديق رضي الله عنه يقول بعد أن عاين الأمر: على رسلك يا عمر. Шу ишни ачыкъ этген заманда, айын, гёзюнг бар чы. Сабур бол, على رسلك деп айтады, сабур, сабур. Рисалат деп айтады, письмо гелегенде йимик, эзик, ай, алан, сабур эт, эй Умар. ثم تشهد أبو بكر. Сонг Абу Бакр: أشهد أن لا إله إلا الله деп иман шагьадатлар да гелтирип, وأشهد أن محمدا رسول الله. Ва Аллагьгъа гьамд, Аллагь макътав этди. وقال, айтды: من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. Ким Мугьамматгъа къуллукъ эте буса, Мугьаммат оьлдю. Ким Аллагьгъа къуллукъ эте буса, Аллагь сав, Аллагьыбыз бир, оьлмейген. وقرأ رضي الله عنه قوله تعالى, Аллагьу Таала сёзюн охуду: وما محمد, ким охуй муну? Абу Бакр. إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Бу Къуран аятны охуду. Ким гётюн гери къайтса, Аллагьгъа зарал этмес. Аллагь шюкюр этгенлени жазасын артдырар. ألم يقل الله, ألم يقل الله, Аллагьу Таала айтмагъанмы: أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم؟ فقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: والله كأني ما سمعتها قبل الآن. Мен шундан алда эшитмеген адам. Мен шу пайхаммар оьлдю деген затны охуйгъанда да оьте болгъан шуну, шугъар бир тергев бермей болгъан. وهذه القضية تعطينا أمرين. Яни шу иш бизге бир кёп, эки маънаны бере. Биринчиси, هو حب الصحابة رضوان الله تعالى عليهم الشديد. Бек сюймеклиги асгьабаланы. Янгыз Умар асгьаба болмагъан чы, башгъалар да болгъан дагъы да. Мине бу ишде, хабарда хабарлай. لرسول الله, Аллагьны элчисине, صلى الله عليه وسلم. Экинчи иш, الأمر الثاني، هو أن الحب لا يصح أن يخرجنا عن طور الإيمان. Иманны кюрюхюнден чыгъарып къойма ярамай бизин сюювюбюз. فعمر بن الخطاب قال: عندما سمعت أبا بكر يتلو هذه الآية وقعت على الأرض. قال, айтды дей, ай, وقعت على الأرض. Абу Бакр асгьаба шу аятны охугъан заманда Умар асгьаба айтды: мен ерге, аякъларым йиберип ерге йыгъылып къалдым дей. كأني لم أسمعها إلى الآن. олтуруп алдым дей. Болгъан экен шолай аят, герти экен деп. Уже бола чы, ол сенлеп адам олтуруп алагъан кюй бар, битди. Англады Пайхаммар алайгьиссалам гертиден де оьлгенин. Этип болагъан зат ёкъ. إذن وقوله تعالى: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أي لا ترفعوا به أنتم أيها المؤمنون، ترتفعوا به أنتم أيها المؤمنون برسالة فوق ما رفعته أنا. Сиз ону гётермегиз, мен оьзюне элчилик берип гётергенмен пайхаммарны. Дагъы артыкъ гётермегиз, гьали Иса пайхаммарны Аллагь этип къойгъандан минг бир ари. فرفعتكم له دون ما تحبون أن يرفع إليه. أن يرفع إليه. فرفعتكم له, сиз ону гётермеклигигиз, دون ما تحبون, сиз сюеген затдан эниш. أن يرفع, гётерилмекден. Ай, пайхаммарны о даражагъа чыгъарып болмай, оьлмейген даражагъа. كأن الحق يخبرنا: لقد رفعت أنا إلى الدرجة العالية الرفيعة. Мен ону оьр даражагъа гётергенмен. Сиз ойлашагъан даража оьр даража тюгюл, о дюньяда къалмакълыкъ даим. التي لا تنبغي لأحد, биревге де тийишли тюгюл, إلا له صلى الله عليه وسلم, пайхаммаргъа тюгюл эсе. فلم, неге? ولن ترفعوه مثل ما رفعته أنا. Сиз ону гётерип болмажакъсыз бир заманда да мен гётерген йимик. ومعنى ينقلب على عقبيه деген затны маънасы, ким къайтса, ينقلب, يرجع. فهل هذا الرجوع رجوع عن المعركة, давдан къайтмакъмы дей? أو رجوع عن أصل التشريع, шариатны аслусундан къайтмакъмы? وأصل الدين, динни аслусундан, وأصل الرسالة, элчиликни аслусундан, التي جاء به محمد صلى الله عليه وسلم. إن هذا يصح وذلك يصح. Экиси де. Шо давдан къайтма да ярамай. Давда тюшген буса ярай, бу аят гьали билмейбиз. Англадынг? Давдан къайтса да, шо осал зат, осаллыкъ. Пайхаммарны ёлундан къайтса да, динден къайтса да, бары да, шо бары да маъналаны къуршай деп айта. Ким къайтса, оьзюгер яман. ثم نعود إلى أرض المعركة. Давгъа къайтгъан гьалгъа гелдик биз. بعد ما حدث ما حدث, давда шу зат болгъан сонг, гьали бу Къуран давда тюшген болуп токътай. Англадыгъыз? Гьа? Давда тюшген болуп токътай. Гьали бирер Мугьаммат оьлдю, Мугьаммат оьлдю деп, бирери къылычын салып къойгъан болгъан. Биз не этейик, Мугьаммат оьлдю буса деп. А бирери айтгъан, я Мугьаммат оьлдю буса, Мугьаммат оьлген затны уьстюнден сиз де оьлюгюз дей болгъан. Аллагь учун. Мугьаммат оьлген сонг сизге не яшав тарыкъ деп айта болгъан асгьабаланы бирлери. Масала, бу Къуран аятны Аллагьу Таала айтгъан. Дагъы къайтайыкъ. وعلى خالد بن الوليد, болгъан хабары геле. Халид бин Валид оьрге чыкъды. والمشركون الجبل. Угьуд къазаватны хабарлай. Угьудда давда тюшген аят, получается. Мушриклер тавда гётерилди. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في مكانه ثابت كالجبال الشوامخ ثقة. Оьзюню еринде уллу тавлар йимик къатып токътагъан эди. في ربه, Аллагьына бакъгъан якъда. أنه لن يسلمه, Аллагьгъа аркъа таяп, Аллагь оьзюню къоймажакъ бошуна капирлеге. ومعه صلى الله عليه وسلم طائفة ممن أراد الله ورسوله والدار الآخرة. Пайхаммар булан бирче дагъы да бар эди чи, ону янгыз къалмады чы. Аллагьны да, ахыратны да сюйгенлери, элчисин де сюйгенлери. ينافحون عنه, пайхаммарны защищать эте туруп. ينافحون. ويفتدونه بأرواحهم, пайхаммар саялы ругьларын къурбан этмеге. لحسن توكلهم على الله, гьазир деп айта. Аллагьгъа бек аркъа таяп, ولثقتهم, Аллагьгъа бек инанып, أن الله تعالى, Аллагьу Таала, سينصر رسوله صلى الله عليه وسلم, оьзюню элчисине кёмек этежек деп токъташгъан эди олар да дей. وينجز له مأموله, وينجز, болдуражакъ, له, огъар, مأموله, пайхаммарны умутларын. ووفاء لرسول الله صلى الله عليه وسلم وعهده معه. Дагъы булар وفاء, пайхаммаргъа сёзюнде табулмакъ учун турду гетмей. Яни бирлери къачса да, булар турду деп айта. Этген тыгъары бар чы, байъатда. فقد كانوا بايعوه, байъат этген эди, قبل أن يمنعوه صلى الله عليه وسلم، على أن يمنعوه. Гёрюнг, шу гёзлерин гёрмеймен бола. Олар не затгъа этген эди байъатны? ممن يمنعون منه أنفسهم. Оьзлени нафсын не затдан сакълай буса, пайхаммарны сакълажакъгъа. Гьа, шу ерде пайхаммарны къоюп гетип боламы? Оьзюню къоймайгъан адам, къоюп гетип болмайгъан адам пайхаммарны да къоюп гетмей. عندئذ ثبتهم الله تعالى, Аллагьу Таала шонда шоланы къатты этип, وأنزل عليهم السكينة, олагъа тынчаймакълыкъ да тюшюрдю. وغشيهم النعاس. Шунча къоркъув барда адам юхусу гелеми? Гелмей чи. Аллагьу Таала юху салып къойду, къалгъыв салып къойду олагъа. أمانة منه تعالى, Аллагьу Тааладан янындан олагъа бир юреклерине парахатлыкъ салмакъ учун. О саялы Абу Талгьа болгъан назму айтгъан: غشينا النعاس غشينا النعاس ونحن في مصافنا يوم أحد، فجعل سيفي يسقط من يدي وآخذه ويسقط وآخذه. Къалгъув гелип, къынжалым къолумдан тюше эди, къайтарып ала эдим, къайтарып тюше эди. Мен юхлап алмайман шо вакътиде де, гёремисен, нечик Пайхаммаргъа жаны къурбан этген. Ай, ой, шо къылычын алып гьазир тура, деп Абу Талгьат айта, радияллагьу ангьу. Абу Талгьат насабасы Анас бин Малик бар чы, дюнь охугъан эдик. Ону эрини, анасыны экинчи эри. Анасыны, оьзюню аты Анас бин Малик бар чы. Маликни уланы Анас. Малик капир болгъан. Динге гирмеген, оьлген о. Артда анасыны анасы, анасыны анасы баргъан Абу Талгьатгъа. Шилден. Абу Талгьат айта болгъан анасына, анасыны анасына айта болгъан, Умму Сулаймгъа. Абу Талгьат айта болмагъан, Абу Талгьат, оьзюню родной атасы айта болгъан. Анас бин Малик бусурман болгъан заманда, уланым, мен сени буза турасан дей болгъан. Артда оьлюп Абу Талгьат гелип. Да, муну гемин гьакъы Абу Талгьатны, Абу Сулайм айтгъан дей огъар. Мени гебин гьакъым бусурман болду деп айтгъан дей. Шо бусурман, лап да бек гебин гьакъы шунуку деп айта, уллу болгъан. Иман шагьадат гелтирип, бусурман болуп алгъан шо къатынны. Нече байлыкъ берсе де къабул этмеген. Бусурман болду деген. Да. Шу. Анас бин Маликни анасыныки болгъан, Абу Талгьат берген. Чачылай къоркъуп, акълу гьалим, гьакъыллы адамны гьакъылы, ва яхуру, хуру, бар чы, туягъыныки бола тавуш. Мин рагьбатигьа ашшаму шавамих, жаму бар, жабалул али, уллу тавлардан тавуш бар чы. Хуруллай, хуруллай. Ямурру би Расулиллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам тагъиятун мин жабабира Къурайш. Капирлерден бир яманы бириси, адашгъаны, геле. Гьаза ат-тагъия гьува Убай бин, кимни о? Убай бин Халаф ал-Жамагьи. Кана гьазал мушрик куллама ялкъа Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам фи Макка якъулу лагьу. Гьар Пайхаммарны Маккада гёргенде айта болгъан бу. Инди ал-авзу фарасан уълифугьу кулла явмин фиркъан мин зирра акътулука алайгьи. Мени янымда бир ат бар дей болгъан. Мен кормалап тураман, ат кормагъа тутгъанман. Кулла явмин фиркъан мин зирра. Дагъы гьабыж дейден бир затдан гьасили. Шону уьстюнден мен сени оьлтюрежекмен дей болгъан Пайхаммаргъа гьар ёлукъгъанда. Фаякъулу лагьу Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, Аллагьны элчиси огъар айта эди, къавлагьул васикъ би Рабби, Аллагьгъа инанагъан кюйде, ана акътулука алайгьи, шо сен айтагъан атгъа минип, мен оьлтюрежекмен сени, иншааллагь, дей болгъан. Жаа гьаза тагъи ябхасу ан Расул. Шонда Пайхаммарны излей туруп геле, оьлтюремен деп. Баягъы бусурманлар оьлтюрген заманда, гьали ахырына чыгъып алайым деп геле. Ким? Аллагьны налаты болгъурсун оьзюгер, Убай бин Халаф ал-Жамагьи. Ва гьува фи гьазал мавкъиф аллази асханатгьу фигьил жирагь. Пайхаммаргъа яралар салынгъан, асханатгьу, къаркъарасын тийген. Ва касарат рубагьиятугьу, баягъы сынгъан челюсти. Аш-шарифа, сыйлы. Ва сала дамугьу тагьир, таза къаны да ерге акъды. Ва юнади, къычыра, ва якъулу, айта о, къычыра: «Айна Мугьаммад? Ла нажавту ин нажа». Мен, ай, къутулмадым, Мугьаммад къутулса бугюн, ай, шу давда мен де сав къалмадым деп айта болгъан. Оьлген гюнюмдюр мен шу давда, шу Мугьаммад сав къала къалса деп айта болгъан, къычыра болгъан. Ким? Аллагьны налаты болгъур оьзюгер, ким? Атын билме тарыкъ шу налат болгъурну. Убай бин Халаф. Убай бин Халаф ал-Жамагьи, Абу Жагьлны йимик зат. Фаякъулу асгьабу Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Дана я Расулаллагь, накътулугьу». Къой, Аллагьны элчиси, барып шуну оьлтюрейик дей болгъан. Бокурангъан адамны. Фаюширу илайгьим Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам ан даъугьу, къоюгъуз, къой, оьзю гелсин мунда деген. Фаламма дана танаввала Расулуллагь, бу ювукъ гелген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам хирбатны алып асгьабасындан, оьзюню янына, мимман маъагьу, оьзюню янына хирбат, зат бола чы. Щит. Къила гьува ал-Гьарис бин Сумт деген асгьабадан алгъан. Фатаъана бигьа Убай бин Халаф фи унукъигьи. Алып шону булан Убай бин Халафны тамагъына багъып урду деп айта. Таънатан жаъалатгьу, алай кюйде урду. Яскъуту мин ала фарасигьи, атындан йыгъылып гетди дей. Ва ятадахражу мин шиддатигьи ала арди, ерге дёгерей туруп тюшюп гетди дей. Тадахража. Ва яхуру кама яхуру ссавру, оьгюз нечик оькюре, вуу деп, оьгюз йимик оькюреген болду деп айта. Фаламма ада ила Къурайш, баягъы къачып, атындан тюшюп, къача туруп Къурайшгъа баргъан. Вахтакъана даму фи унукъигьи, тамагъы къандан толгъан, бар чы, шу къып-къызыл болуп тамагъы. Къала: «Къаталани Мугьаммад». Мугьаммад оьлтюрдю мени деп къычыра болгъан. Баягъы тыгъылгъан, оькюре оьгюз йимик, فقال له أصحابه: ما بك من بأس, я, сагъа бир зат да болмагъан, оьлтюрюп боламы, саппа-савсан, къаркъаранг саппа-сав чу дей болгъан, къара, бир зат да ёкъ. إنما هو خدش, бир азына тырналгъан бир еринг. لو كان بعين أحدنا, шо сагъа шо тийген зат адамны гёзюнде болгъан буса, зарал этмес эди дей болгъан. Сагъа гёрюнеген зат ёкъ чу дей болгъан. فقال, о айтгъан: واللات, ханчар булан ант этемен. لو كان هذا الذي بي, шу магъа болгъан зат, بربيعة ومضر, эки де къавум бар чы, лап уллу къавумланы бириси. Шолагъа болгъан буса, тийген буса, لماتوا أجمعين, бариси де оьлер эди дей болгъан. Бариси де. Шончакъы да къыйын аврув берген Аллагьу Таала шо ерде. Шогъар къыйын балагь салгъан. أليس قد قال لمكة, я магъа Маккада айтмагъан эдими, أنا أقتلك, мен сени оьлтюремен деп айтып деген. Къара, Пайхаммарны шо сёзю юрегинден таймай болгъан. ومات عدو الله وهم راجعون. Шо Аллагьны душманы оьлдю, Маккагъа, في الطريق, Маккагъа къайтагъан заманда шо гьалда къыйналып туруп оьлдю деп айта, оькюре туруп. О бир хабар бар бир дагъы. Бир асгьаба таваф этеген заманда, асили онда о айтгъан: «Мугьаммад хабар берди, сени оьлтюрежекбиз», — деп айтып деген. Къачан оьлтюре? Къайда оьлтюре деп къарышып алгъан бу. Капир оьзю. Шу бусурманны айтгъан зат герти экенин билип, къайда оьлтюремен деп айтгъан. Къачан оьлтюре? Мен Маккадан чыкъмайман деп болгъан, къатынына айта болгъан. Мугьаммад мени оьлтюремен деп айтгъан. Гёремисиз, айтгъан сёзюне Пайхаммар инана болгъан олар. Юрегинде, бир бусурман болмаса да, асгьаба бир зат айтса, шулай бола деп къоркъа болгъан шондан. Къара, шу сёз эсине гелген сразу. Шуну булан бизин битди дарсыбыз, нечинчи? Бешинчи дарсыбыз битди. الحمد لله، والحمد لله. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا. تقبل منا بحرمة سورة الفاتحة. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.